Jamaah yang dirahmati oleh Allah, hadirin hadirat rahimakumullah. Kembali kita di subuh Jumat yang mubarakah ini, kita sama-sama bisa berkumpul di tempat yang luar biasa ini, di tempat di mana kita bermunajat, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan sehat walafiat. Dan ini adalah salah satu nikmat dan anugerah yang hebat yang dikasihkan Allah kepada kita di dalam meniti kehidupan kita di dunia, dengan harapan mudahan Allah ridha, mudahan Allah ampunkan dosa kita, wabil khusus dosa abah mama kita dan guru-guru kita dan ahli keluarga kita yang ada di rumah. Semoga kita senantiasa selalu di dalam lindungan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salawat dan salam senantiasa terus tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta para sahabat, kerabat dan seluruh juriat-juriatnya. Apalagi ini sudah minggu yang terakhir dari bulan Rabiul Awal, kita mohon kepada Allah dan dengan berkat syafaatnya Rasulullah, mudah-mudahan kita dikasih umur panjang dan sehat walafiat dan diluaskan rezekinya hingga kita bisa ketemu lagi di bulan Rabiul Awal tahun depan. Dan mudah-mudahan apa yang kita lakukan selama ini dengan berkat syafaat Rasulullah juga senantiasa menjadikan petunjuk bagi kita, ihdinas siratal mustaqim. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, kembali kita lanjutakan. Ulun membacakan kitabnya yang kemarin dan kita lanjutkan bahwa tidak serta-merta Allah itu menyuruh kita sembahyang. Karena dengan sembahyang atau salat itu adalah salah satu sarana yang paling tepat bagi kita sebagai hambanya untuk berkomunikasi, untuk bepadah-padah, bekeluh kesah tentang kehidupan yang selama ini kita hadapi. Amun kita bapadah, memohon, minta petunjuk kepada Allah, keputusannya adalah yang terbaik. Tetapi terkadang-kadang kalau kita meminta pendapat kepada manusia, itu terkadang-kadang bisa meleset dari apa yang kita inginkan, bahkan itu bisa menjadi bumerang buat kehidupan kita. Mintalah kepada Allah, mintalah petunjuk kepada Allah. Semoga kita dalam lindungannya, semoga kita sehat walafiat, dan semoga kita dikasih rezeki yang banyak lagi, halalan thayyibah. Pian datang ke pasar, di muhara lawang langsung minta, "Ya Allah, isuk ulun nah ke pasar pulang diberi rezeki," ujar Allah Ta'ala. Allah Ta'ala alimun, Allah Ta'ala sami'un, Allah Ta'ala basirun, melihat, mendengar, mengetahui. Tetapi ketika kita memohon, tidak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sudah dijelaskan di dalam suratul Fatihah. Apa kata Allah? "Sembah dulu aku, baru engkau meminta." Betul? Jangan meminta dahulu, hanya menyembah, bisa dibungulinya. Contoh, nah, handak behutang wadah urang, tapi kada bisa mahamba diri, datang menangis-nangis aja, kena ulun, bilanya kena anu ulun bayari tepat pada waktunya, inya ada nang dituju. Aja kena ulun berjanji 3 hari, 6 hari, 7 hari. Jadi jenis sidin 6 hari, 3 hari, 6 hari, 7 hari, berarti 16 hari. Aja 3 hari ulun janji, kahandak tapi kada bisa mahamba lawan orang nang handak kita minta sesuatu. Apa yang didapat? Kadang-kadang hianat, kadang-kadang badusta. Tapi kalau sama Allah, sembah dulu, beribadah dulu kita kepada Allah. Buktikan wa'budullaha mukhlishina lahuddin. Saya ibadah kepadamu ya Allah. Saya memohon kepadamu ya Allah. Buktikan bahwa kita sudah jadi orang yang taat kepada Allah, jadi orang yang takut kepada Allah. Maka bilanya meminta, insya Allah dikasih oleh Allah. Betul? Pian tuh lawan bos, bagawi dulu hanya digaji urang sabulan. Maulah kada. Bujur? Han, sama babini. Lah, baik-baik lawan laki, taat-taat lawan laki. Ini laki nah bulik haratan di majelis, ya jam 6.30 sudah siap. Nah, teh atau kopi. Wah. Ini kada bisa mahamba lawan laki, kada bisa mahuruni laki, kada bisa mahimungi laki. Pian bakahandak, lakaslah dibarii laki. Oh, manya. Manya. Pina kalat dah ini. Dibariilah pian. Sanunuh dibarii, itu pun berliku-liku jalannya. Betul? Yang laki kok aku nih menukarakan amas setengah kilo. Tapi syaratnya ada. Nih nah, baju nih nah, gosok, jangan unda nang menggosok. Nih nah, tatapasan di dapur tuh jangan 2 hari, hanya ditapas, kada lagi bau harum, bau hapak. Nah, nang katiga pulang jar nang laki, bilanya malam tuh jangan guring lawan cucu. Unda ni diulah apa jar kai? Itu nah gara-garanya nda berontak kala 3 hari bungkas tawing tinjak kai. Bujurlah bebinian, oh binian. Bilanya dapat cucu, beuh, kita lalakian ni nehi. Tahu lah bahasa Indianya nehi? Ada. Lawan cucu ja, aku bemalam wadah cucu, kada boleh buntung ai. Tetap pian itu walaupun cinta kepada cucu, apalagi cucu pertama, jangan tinggalkan kewajiban lawan laki. Layani laki semaksimal mungkin sampai akhir kehidupan kita. Akur? Umanya akur? Wih, nang panyaringnya tuh iya toh. Begitu nalar akal kita, nyembah kita dulu sama Allah, salat dulu kita kepada Allah, taat dulu kita kepada Allah, baru nanti dikasih oleh Allah. Bukan berarti Allah Ta'ala tidak punya sifat Rahmanur Rahim. Betul, Allah Ta'ala itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tetapi kasih sayang Allah, rahmat Allah akan cepat diberikan kepada hamba nang urangnya paasian. Mudahan Allah ampunkan dosa kita nang salama ini kababanyakan maminta tapi sadikit bagawinya. Salat juga adalah sarana kita untuk senantiasa selalu tapakur kepada Allah. Dengan salat, Allah mengingatkan kita jangan sampai lupa kepada urusan terhadapnya. Imbah sembahyang subuh, turun kita bagawi. Ini sibuk nih bagawi nih. Nah, sibuk. Ya kala, ada nang di kantor urusan katik mengatik. Nah, urusan buruh angkat maangkat, urusan nang kapala ahuy, ada jua kapala ahuy. Aur pandir aja di gang, pegawai PO, pengukur jalanan. Nah, sampai pada waktunya setengah hari kita berkomunikasi dengan umat Rasulullah, bersosialisasi dengan manusia, diingatkan oleh Allah dengan salat zuhur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Zuhur kita salat, menyembah sama Allah, kita tapakur kepada Allah, kita minta ampun kepada Allah. Betul? Habis dosa kita. Turun pulang, bagaul pulang nih begawe. Sampai jam 3.30 kumandang lagi ajan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asar. Hanyar ja tadi baulah dosa, membunguli kawan atau menyambati kawan, sampai kawan itu handak tatangis disambati di gawian. Diingatkan oleh Allah, tafakur lagi, minta ampun sama Allah. Akhirnya kita pulang ke rumah. Di jalan mata kita kadang-kadang melihat aurat yang bukan kita lihat. Di jalan kadang-kadang kita melihat perempuan-perempuan yang tidak pakai jilbab, kita melihat ini dosa. Kadang-kadang masuk ke dalam hati kita, umai, rambutnya karacunan sampo. Kan, dosa lah. Ya dosa. Akhirnya apa? Sampai ke rumah kita mandi, duduk di samping istri tercinta, kita melihat, kita berbicara tentang kehidupan yang akan datang, berkumandang ajan. Sampai sholat maghrib selesai, minum-minum, istirahat, handak guring, diingatkan lagi sholat isya. Imbah guring tu nah, 8 jam, 6 jam, 7 jam, atau 5 jam kita proses istirahat, itu gin terkadang-kadang kita ada baulah dosa. Betul? Mahayal. Jaka aku ni sugih. Nah, jakanya mati pang sudah. Dosa jua to. Bepandiran laki bini, hatan guringan, ikam tahu lah umanya. Ni handak guring nih. Ikam tahu lah umanya. Si Udin nang itu nah umanya ai. Tahu lah ikam? Kada tahu. Nah, Udin nang hirang itu. Kan, Udin nang hirang itu nah, nang hirang itu gin bilanya mandangar sarik si Udin. Maaf lah nang ada ngaran Udin. Nya ngaran pasaran itu pang. Udin tu bila lalakian, Amat tu pasti di gang mana aja ada ngaran nang itu. Bujur lah. Kan. Nang kadua bebinian ngaran pasaran di gang aja, di komplek mana pasti ada. Siapa? Si Nisa, si Siti. Tu pasaran jua tu. Lah. Ayo, ketika kita baulah dosa taguring, bangun pulang sebelum kita mencari aktivitas kita. Fantasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Bertebaranlah engkau di muka bumiku, surah Jum'ah, maka carilah karuniaku. Kita diingatkan lagi dengan sholat. Betul? Begitu hebatnya, begitu kayanya Allah terhadap diri kita. Dan begitu sayangnya Allah kepada diri kita. Setiap saat, sehari 24 jam, lima kali kita selalu didekatkan kepadanya. Tinggal kita aja lagi, bersyukurkah, kadakah. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala maampunakan dosa kita nang terkadang-kadang sumbahyangnya di hujung waktu. Betul. Baik, kita lanjutakan. Wa qala musannif, nang bisi kitabnya halaman 17. Bermula bahwa fadilah sambahyang itu 25 nang tersebut di dalam hadisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama, sambahyang itu meridai baginya Tuhan kita tabarakallahu wa ta'ala. Orang kalau sudah dikasihi, orang sudah kalau disenengin sama seseorang, apapun yang ia pinta cepat dikasih. Bujurlah. Kita sayang lawan bini tu paasian banar bini ni. Heh, kada kisah tu pang. Pokoknya siap sadia. Wah, datang bulik begawi sudah andok baandak. Hadangi dulu, pian handak minum apa? Ulun ulahkan. Ya kalo. Handak guring pulang sudah siap ya. Napa kaguringan? Babau harum, kada babau liur. Nah, bih, handak guring pulang di higa, bini siap banar. Kada ka pangantin aja ba-make up. Ini handak guring lawan laki ba-make up. Muh, saking rapinya ba-make up, pirut tulis kaning. Duduk kita, oh mah ai. Mbah tu pulang ditakuni, oh abahnya, kasian pian lah mancariakan napakah gasan kami lawan anak pian. Ulun berdoa abahnya setiap saat, mudahan pian dibarii rejeki nang berkah. Kemudian berdoa kami sabarataan, mudahan sehat wal afiah. Sambil memiciki to. Nah, saking taatnya bini nih, kan memiciki itu pulang mulai batis, benaik, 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 kan. Nyamannya kaya itu kalo lah. Ini kada, duitnya sikat, miciki kada. Kan kaya apa handak ditukarakan laki nang nyaman-nyaman? Au nya lagi sakulir nukarakan mama ikam toh. Kanapa jar nang anak, abah ni kada bulih bah ai. Kada au nya. Abah ikam ni uyuh bagawi, ngaran gawian buruh. Mamiciki kada, bila disuruh mamiciki kada bisa. Pian itu ja anu kiau aja tukang urut. Han, bini. Bukan bisa meurutnya, tapi urutan kasih sayang itu lebih hebat daripada tukang urut nang kita bayar sajam 50.000. Jar nang laki, kaya ini aja aku umanya ai sudah. Kanapa garang? Baik aku babini aja lawan tukang urut. Ayo, salah siapa? Oh, umanya. Salah siapa? Salah sia. Nah, ini. Ketika istri tercinta itu handak sesuatu karena taatnya luar biasa, kaya apa caranya laki dalas bahutang manukarakan. Bujur lah. Melihat bini baju long dress tiga kali ka tukang jahit manambal. Kada bapadah jua nang bini nih. Saking indah menyakiti hati laki. Tapi laki melihat waktu badadai, ma kasihannya biniku. Kada sawat meminta, isuk datang. Nah, buhan anu paket keluar dari anu, dari anu. Takajut mamanya. Ini nah umanya ai, nda tukarakan long dress tiga buting. Karena to kada meminta tapi dibarii karena inya to inya paasian. Aja mamanya, kanapa jadi tiga pian manukarakan? Nggih ulun nih biar ulun sabuting aja. Tiga ya abahnya. Satu long dress yang tangan panjang. Coba buka, mahimungnya ai. Jadi malam ikam kada kadinginan. Dua long dress yang tangan hendep. No. Tiga, ujar nang laki, long dress haram. Hah, kada boleh makai ulun. Coba lihati nyawa. Sakalinya long dress nang tambus dilihat. Iya, kami galari baju haram. Kaya apa pian? Oh, banyak. Begitu kita dengan Allah. Kita sholat, Allah tuh tambah seneng. Kita tambahin lagi dengan yang sunat, Allah tambah ridha. Kalau Allah ridha, itu kadada ala kulli halnya. Bersih keridhaan Allah tuh, kadada Allah minta manfaat nang lain kalau Allah Ta'ala tuh sayang. Tapi kalau makhluk sayang lawan kita, cinta lawan kita, bisa-bisa ada rahasia di belakangnya. Betul. Memiciki hai nang bini, sakalinya baucap di talinga, oh abahnya, isuk kita ka pasar bahnya lah. Napa? Anu, sandal kalup ulun patah. Berarti memiciki kada ikhlas. Kalau Allah ridha itu kadada meminta apa-apa. Nyawa apa? Jar Allah Ta'ala, hambaku handak apa ikam? Ulun Tuhan ai, nah berdoa kita, ulun minta sehatakan aja. Ulun sehat kawa baibadah. Oke, ujar Allah Ta'ala, ku kasih engkau sehat. Urang garing, ini musim salisma. Yalah. Ini musim batukan, sidin kadada batuk. Nah, senono sidin batukang. Urang garingan kakanakan dete. Batukan kalale musimnya nek. Han sidin kada sehat. Malahan di rumah sidin batukang baiki rumah. Nah, urang batukang di rumah apa batukan, sidin kada nah batukang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yuk, kita sama-sama jangan sampai ninggalin sholat. Yang kedua, untuk bujur ja jamnya pulang leh. Yang kedua, dikasihkan segala malaikat. Malaikat untung ai sayang kalau urang tuh sambahyang. Kita ini nang mencari kasih sayang dua malaikat nih buntung ai. Satu Hijrail, nang kedua Nungkar Nangkir. Kalau Hijrail tuh nang malaikat sayang kita. Eh ya Allah, ulun kada wani bagagasutan mencabutakan ruh dari hambamu yang nang ini, nang jatahnya jam ini meninggal. Ujar Allah Ta'ala, kenapa jadi nang kaya itu ikam malaikat? Pokoknya sikat, sikat. Kada Tuhan ai. Kenapa? Karena ulun melihat inya ini urang panyambahyang. Betul. Ayo, Latif Akif, Latif pang catatannya. Selama hidupnya enggan meninggalkan sholat lima waktu. Kalau begitu kata Allah, cabutlah Hijrail ruhnya daripada jasadnya seperti orang membuka air dari kerannya. Ses, suh, kada kerasa. Tarik, sus, kada merasa hebatnya sakaratul maut. Buka di dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Di situ ada bab begitu ngerinya orang menghadapi sakaratul maut, sampai-sampai di dalam riwayat tersebut seluruh urat nadi kita nang ada di awak dijarat, dijadikan satu, lalu ditarik keluar. Wah, sakitnya, ya Allah. Tapi kalau orang salat, ujar Izrail, kompak dulu kita. Kenapa di sini kompak? Pada ikam nak mencabut nyawa unda. Kenapa nyawa kompak? Pian baibadah, pian sambahyang ikhlas. Nah, kalau begitu siaplah engkau kupisahkan ruh daripada jasadmu. Nah, ini yang kita takutan akan kayak. Bah, Izrail tuh sekali datang seperti petir. Huar! Dan seakan-akan petir itu ada di telinga kita. Pian petir berapa kilo di atas langit, kita aja kadang-kadang kilatnya ancap besingkir dari jalanan. Betul? Ini digawak. Nungkar Nangkir pulang betakun. Nah, Tuhan, aku ni rasa kasihan, ya Allah, nah, menakuni nang pulan si pulan ni, kanapa garang jadi kaitu ikam? Takuni, belinya kada kawa pukuli. Mon, hadangi lu, Tuhan, nah, inya ini panyambahyang. Nah, jar Tuhan, bonus kakasih kan kata baginda Rasul, siapa nang sambahyang disayangi malaikat, maka, Nungkar Nangkir, takunan ikam sadang-sadang aja. Slow-slow aja. Jangan pina handak menyarik celeng-celeng. Karena di dalam kitab itu, Nungkar Nangkir itu nih ganal hitam. Bilanya datang kaya petir, bila betakun itu, buar! Suaranya jaka takunan itu diandakakan ke dunia, maka makhluk hidup yang ada di dunia matian. Kaya apa pian? Mun kada percaya, mati dulu. Habis dah tuh. Tuhan kada pernah bohong, Allah kada pernah bohong dalam Quran. Itu pasti terjadi. Man rabbuka, wuh, sakalinya batakun, sing nyaringan. Tapi kalau orang sholat, slow-slow aja. Oh, wah, den, nu batakun nyawa din lah, udah kayak kawan gitu. Tapi ujar paguruan ulun jua pang. Napa ya? Ikam tahu lah ngaran Tuhan ikam. Wah, nyaman kala takunan urang lembut. Nah, tahu wae. Mau siapa? Allah Subhanahu wa taala. Sip. Nah, den, nang kadua pulang din lah. Mau dipakawan tu pang, lawan Nungkar Nangkir. Gara-gara sambahyang tadi, ikam tahu lah den. Nang bajual untuk di muhara gang tu siapa? Nah. Jadi jar Udin, kenapa pian takunan kaya itu? Ngaran urang bakawal bagaya ai dulu. Tahu aja sidin, siapa? Man, Acil Inap. Ngaran urang bakawan tu kan bagaya ai. Nah, jar Nungkar Nangkir, siapa nabi ikam? Wah, Sayyiduna Muhammad bin Abdullah. Nah, siapa garang? Di mana kiblat ikam? Nah, Ka'bah Baitullah. Sampai pertanyaan terakhir, mereka menanya dengan kata-kata yang lemah lembut. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yo, jangan lagi kada sembahyang. Mun handak kena di dalam kubur, nyaman. Mun handak kena di dunia, kita dikasih berkah hidupnya. Yang ketiga, ketika sembahyang itu jalan anbiya dan mursalin. Orang yang menjadi kekasih-kekasih Allah, orang yang soleh-soleha, orang yang menjadi aulia-aulia Allah, itu salah satunya hidupnya kada pernah ketinggalan di dalam sholatnya. Nyaman banar kala bubuhannya tak? Nyaman lah. Berdoa kabul, bacari kada kaya kita, kujuk-kujuk hanyar dapat duit. Sidin kada lawas dapat rezeki. Karena apa? Karena mereka orang yang tidak pernah melalaikan sembahyang. Nawwiru buyutakum bisholah wa qiraatil Quran. Yang keempat, yaitu sembahyang itu nur makrifat. Pian tunaiakan aja sembahyang, belajar pian bujur-bujur, mulai pian beistinja belajar, mulai pian baudu belajar, mulai pian belajar sembahyang, biar aja sambat urang mulai TK Al-Quran kita pulang, timbang-timbang SMP tapi kada pernah belajar. Belajar batuma'ninah pian, mana guru kitabnya? Ini kitabnya nah, belajar nyawa, duduk sini nyawa, kena takuni Tuhan. Eh, pulan si pulan di akhirat, ikam sudahkah belajar tentang ibadah kepada aku? Sudah. Ya Allah, mulai mana? Istinja nang bujur kaya apa? Bebinian lakian. Maka bila istinja ning ini kada ruhui, semuaan parai. Betul? Parai. Batong baudu pang, lawan siapa? Sudah jua. Batu sembahyang sudah. Kitabnya napa? Nih kitabnya Asrarus Salat. Sudah. Kalau begitu bagaimana? Ya Allah Ta'ala, sudah malaikatnya. Sudah kan. Jangan ditakuni lagi. Berarti inya ibadah mutawatir, baguru inya baistilah, dan gurunya jua berkitab, dan kitabnya itu mutawatir sampai kepada Rasulullah. Maka ujar Allah Ta'ala, terimalah amal ibadah si pulan, si pulan ketika hidupnya sampai pada waktu meninggalnya. Nyaman kada? Ni kada, belajar kada, jar Tuhan, nyawa belajar lawan siapa nyawa sembahyang? Kada jar ulun anu batakun bahari waktu sakulah SMP. Guru SMP nari melajari. Nah, jar Tuhan. Jadi apa yang ikam lakukan selama hidup, ku kasih umur. Ada apa-apa Tuhan eh, ulun tuhuk bacari duit, gasan sasuap nasi, dagum, hukum ka malaikat. Nah, hakun lah pian sembahyang belelawasan, tapi kada baguru kaya apa? Dengan guru itu buntungnya kita kawa mengontrol. Pian tu lah mencat, amun perasaan pian cat tu paling bagus sudah pian menggawi, ujar pian. Tapi ketika ada yang ahlinya, nah, ikam mencat ni belum banu kala, belum baampalas, makanya masih kasar. Nah, ikam mempelamir kaya apa? Ukuran capingnya halus ganal. Nah, urang ahli. Kita turuti, baguru, akhirnya sempurna gawian kita mencat. Begitu kita ibadah sholat. Kada tahu kita ni bujur kada bacaannya. Kada tahu kita ni tumakninahnya bujur kada. Kada tahu kita nang baju ditukar ngini nah bapangaruh jua mun kada baakad. Baakad. Nukar baju gasan ibadah ni jangan talalu tawar. Takutan kalau pina disambat Allah Ta'ala bakhil. Al-bakhilu aduwwullah. Betul? Ini nggak ada. Anu kam jangan nukar baju ni kam berapa? Maka sama mereknya. 100 ribu ja, aku kam situ 125. Jadi menggawil nang bini, napa ja sumalam menawar sampai 10 kali. Maka kita bakaluarga, kurangi pang. Muyak kurang, ayo sini ku kurangi, napa? Tangannya sabelah ku tatak. Kasarikan urang. Nan, adab kita menukar gasan nih. Nina nang dipakai gasan ibadah, ada adabnya. Kaya apa cara menawarnya? Sudah akad, sudah anu, urang senang, ikhlas lah pian. Inggih, mbah tu sebelum dipakai ditapas dulu. Kita kada tahu urang menggawi ini kalo pina ada takana najis. Kita kada tahu waktu urang memilih, kita kan kada mungkin yang pertama memilih. Mesti ada orang lain sebelumnya, tangannya najis. Sudah dibersihi, lalu pulang cara menapasnya, hati-hati, jangan sampai tagabung lawan nang najis. Gasan sembahyang itu bujur-bujur, banyu yang maalirakan, sabunnya nang anu dikucak pulang, waktu menjamur lihati atas kiri kanan, kalau pina ada cacak, kalau pina ada anu. Amunnya kawa pulang menjamur itu jangan sampai tapamalam, takutan kita andak di rumah digumpal-gumpal, kalau pina tagumpal lawan nang najis. Banyak akhlaknya, belum lagi sampai sembahyangnya. Belajar buntungnya. Belajar, biar aja sambati urang kita belajar kelas 0 TK Al-Quran. Lebih baik TK tapi sempurna ketimbang SMU tapi kada sempurna. Betul? Sebab nang ini pang kena takuni Allah Ta'ala. Ketika sudah habis semua meninggal dunia, sudah hari kiamat, ditanya Tuhan, napa sembahyang nyawa? Ada Tuhan tu menakuni nyawa berapa bejakat. Nyawa berapa nyawa belajar anu kada sambahyang dulu. Wa tus'alu fi mas'alatis shalah wa ba'dal yaumil qiyamah. Dan Allah memberi paham lah. Kemudian nang kalima, asalnya makrifat itu memang dari urang nang sambahyang. Semakin kita sholatnya khusyuk, semakin sholatnya sempurna, semakin terasa dekat dengan Allah. Coba pian sembahyang tengah malam, Allahu Akbar, terasa tuh pian nah berhadapan Allah Ta'ala. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kaya itu aja lagi. Kada lawas titik tuh banyu mata. Semakin kita khusyuk, semakin kita belajar betul-betul tentang ibadah sholat, makin terasa manisnya orang ibadah. Tapi mun kita kada pernah belajar, nggak kaya itu pang. Habis umur mati, takuni Tuhan hari kiamat, nyawa belajar kada, beguru nyawa kitab apa nyawa? Nah iya am. Kada kawa menjawab kita. Berarti ilmunya ilmu dadangaran. Nah, dahan Allah membukakan hati kita lah di hari tuha kita nih nah, menjelang kita nih bulikan. Ya kala, ni gin kanan paguruan pulang bulik di Makkah. Taungut ulun. Hah? Betetamuan tuh lah. Taungut ulun. Sebelum-sebelum betamuan, aku sidin nanang lah, nyawa kena mun sudah kami kadada nang tuhanya. Ini nah bujurakan masalah ibadah ni menurut ahli sunnah wal jamaah. Ini nah dilajariakan. Jangan sini asa-asan. Tiga nang ini aja nyawa nah lajari bujur-bujur tumakninah. Nang lain ngitu kena menggiring aja. Cara beistinja aja sidin. Ya kalo. Kemudian cara baudu, nang katiga hanya cara sambahyang. Sampurnakan mulai gerak-geriknya, bacaannya, tumakninahnya, meruhihnya, hakikatnya orang sembahyang gasan apa? Hanyar di sidin nyawa lajari nang lain. Karena ini gawian tiap hari seumur hidup kita. Nah, kalinya sidin meninggal ha semalam. Dah dapat rahmat sidin lah. Kita batahlilan satumat kena lah. Nah, mudah-mudahan habis dah nih paguruan. Ayo. Maka ngarannya habis paguruan nih kaya kalayangan paget. Dulu ada nang maikatakan. Bila apa-apa datangi, menelpon kada wani, datangi tu pang mahadangi. Abah bangunlah sudah. Sudah, bah anu baik ini nih. Ayo nyawa nang ini ja. Bah kaya apa selanjutnya? Anu anu. Kamana lagi minta? Nah, berat. Mudahan kita nilah mengisahkan urang alim ini nah terketuk hati kita, sekira kita cangkal beribadah karena sudah dipadahakan meninggalnya orang soleh itu pertanda dicabutnya ilmu oleh Allah Ta'ala. Nah, ada lagi nang paham batumakninah kaya apa beistinja nang bujur tuh, siapa lagi ini maajarakan? Oh, ini nang rami urang maajarakan kisah maripat gitu kalo leh. Padahal urusan nang tiap hari ngini nah kada sampurna lagi, kada bujur-bujur ditunaiakan. Kaya apa handak maripat lawan Tuhan? Maka sudah dipadahakan urang sambahyang itu nur maripat, urang sambahyang itu kuncinya handak dibukakan hati lawan Allah. Mun nang urusan tiga ning ini kada bisa ditumakninahi, dibelajar bujur-bujur, kaya apa handak nyaman? Pian tu mahadap lawan wali kota tapi awak rigat, sampurna kada, izin kada, maulah sidin manarima. Siapa nyawa toh jar sidin? Kan? Rigat. Ya Allah. Kemudian nang kaanam sambahyang itu memperkenankan doa. Jadi mun pian handak doa tu pangabulan, beuntung betuah ai, sambahyang bujur-bujur. Di mana waktunya mustajab doa waktu sembahyang? Ketika si imam membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Waktu amin, kita mendoakan Rabbighfirli wali walidayya. Ya Allah, ampunakan dosa abah mama ulun. Yuk, kita sehari ini kadang-kadang kada ingat mengirimi kuitan Fatihah, Qul huwallah. Sehari-hari kada ingat kadang-kadang basadakah. Niatnya gasan pahala kuitan. Waktu sambahyang itu nah sudah dapat kita lawan kuitan, sekira jangan tasalah hidup. Betul. Yang kedua, mustajab doanya waktu sembahyang bisujudil akhir, ketika sujud yang terakhir. Makanya sujud terakhir tuh lawasi ha sedikit kada apa-apa. Cuma jangan jua lawas banar, mun lawas banar nang itu, itu sembahyang hajat. Lawas banar, jua lawasnya sidin jadi imam. Sakalinya napa? Aku taguring. Sumbahyang kaya apa taguring sujud. Minta lawan Allah. Minta lawan Allah tuh buntunglah satu, bismillah, alhamdulillah. Lah kemudian salawat, kemudian minta ampunkan dosa abah mama, hanya hajat kita. Kemudian salawat hanya ditutup walhamdulillahi rabbil alamin. Berdoa aja buntung ai, jangan nang kaini nah. Tangannya di paha nah. Atau berdoa nah. Amin. Itu ngarannya santai. Seorang meminta itu adab yang diutamakan, angkat. Nah, itu. Ini kaya apa handak kabul nah. Amin. Mun di menggawil, jadi minjam malaikat, aku ini baparak lawan itu. Napa berdoanya menggawil, galianan unda. Nah, di tangan bandak di paha. Nunuh jua nah. Ngitu ngarannya menyembah. Oh, mitobo. Nah, ayo jauh banar. Bujur jar Rasulullah tu buntung ai, liutammima makarimal akhlak. Bujur banar Rasulullah tu. Unda kada melajari tauhidnya dulu. Jar Rasulullah, ndak ada melajari dulu masalah ibadahnya. Nang unda bujurakan akhlaknya dulu. Bila akhlaknya bujur, hanyar nang lain manggiring. Berasih dulu adab kita. Nah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lagi kah? Hah? Kalau pian nih sudah lapar, parut roncongan, ulun nyaman dapat banyu. Sebuting lagi, mudahan ada waktu nang akan datang kena kita sambung. Dan nang katujuh, sambahyang itu sebab diterima segala amal nang lain. Bila mau sambahyang, insya Allah kita bajakatnya, kita baca Qur'annya, manggiringi itu pahalanya. Karena kewajiban nang mutlak dalam hidup adalah sambahyang. Sudah tagawi, nang lain itu manggiring ja lagi. Pian babakti lawan kuitan diterima. Pian babinian bakti lawan laki diterima. Karena pian baduhulu manggawi sambahyang. Betul? Buka di dalam hadis qudsi, "Awwalu yuhasabu ahdu yaumal qiyamah as-shalah." Ya kalah. Pertama nanti di akhirat nang aku takuni dan hisab adalah sambahyang. Bilanya sambahyang tagawi, insya Allah. Tapi bilanya kada tagawi, urudat wasairu amalihi, maka aku tolak ibadah nang lain. Bahasa tolak itu dipending dulu nilai pahalanya karena sambahyang kada tagawi. Nah, inggan sini aja, insya Allah akan datang kena kita sambung. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jadi begitu hebat, begitu besar manfaat yang dikasihkan Allah kalau hamba-hambanya ini mau sehari samalaman sembahyang lima waktu ikhlas dan sembahyangnya benar menurut paham ahli sunnah wal jamaah, dan diusahakan sembahyang itu harus baguru agar katahuan kita bujur kada bacaannya, bujur kada tumakninahnya, bujur kada hati kita umpat jua tunduk ke hadapan Allah. Ampun rida ulun lah atas segala kekurangan kehilapannya. Mudahan dengan adanya pengajian subuh ini menambah semangat kita nih handak terus meningkatkan ibadah sholat kita sampai pada akhir hidup kita. Karena kita beisi sambahyang ini aja buntungai nang dihadapakan Allah Ta'ala. Bujurlah, sugih kada jua. Jakanya sugih kan kawa jua bajakat sehari. Ya kala, 100 ribu, 200, sejuta. Alim kada jua, kada bisi ilmu. Membantu orang, apa nang dibantu, seorang tuha jua. Karikut-karikut sudah nih lintuhut. Kada kawa tenaganya dipakai. Sambahyang barang kita persembahkan kepada Allah, dan inilah menjadi cikal bakal kita mendapat rahmat, dan rahmat itulah nang mengantarkan kita masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya Allah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi.